ka whaifari ia le tama na apo I whanga. Ne ua malu tō whinga o le wharenga ngaifo le maunga. A wā, ua pasi oa pā I oa, le tau tai noho no whoa o lā le ngā tai whale o le tangaloa. Ua pa ia oe Samoa, o le atunu ua uma no tofi, o le waa tau tai ola, o le upenga mafola. Mai lava le one le utufia, se ia tofu malemo I le vai saria. O lele wa ta oto ata ata o malu a fiti. Ai la fo ia le ata o fiti maupolonga. Ai va mai ua pula toa ma le fia le tapu itea. Nina ua tepa I ata, ai tanga I malama. A le maua li seu le vao, a ta lidi le mafua whalau le lea le moana loa. Sa vei olo olo leo tua au mafua malu. Ai siwa mani noa le ata ata manai e eida so. O le vi inga, whafo I lo tato matai siri le langi. Leo o tato a inga sida whai. I le nei tae au mata ngofia. E a vea ailo leo, so mata whata wā. Whai mafufonga tau mori mori. La fionga le tai fono. Malona lau a fono. Le komiti whafoe o le tato la mua. E ale sua le presidente. Male socio matua. E le fionga le ripule. Le sunga le mutpola. Ia le whetarainga foi le vai malai. Lau whetarainga asiata. Le paia ma le mamalu. O adi matamaitai whaiaonga. Aia le loa loa o alo mawhanau o le tato o lau mua. Le whangaruina foi le nofo tapuai. O si taulanga tutofi. O nopi ai mwhawhale le manu I maunga manu au sala. La fionga ia la whaere te wanga. Le taitai o le tanga duenga. Sui lango ia Justin Paulo. Ai kai ngange ne mamalu, ne nofo am tanga duenga e wha. Ore pa ia lava lea wale au ngā mariero tauto iwa. Lau futarainga ni matua ntongi o lau futarainga ni pia le awa ngang foa. Fio so ai malangi maalo ta malangi. Polo mfautala o sa lue mangtai. Ma upu ia te oe le umoenga o le tumua. Ai ase tangai malamlama le pa ia inga wha. Ma la au mfau. E no fo ato ma angang sa ese ma maru mai oe le moenga le matua ma lo fale tu ya ana o pa ia ma maru ia o lo fa maru walo tato la mua I ma aunga manu au sala nei ma to te o fo lo fo ma fa ta lo fa tu Samoa mai maunga tele se ia pa ia se mo fo pa ta lo fo le songa tu mua ma pule tu au mara taua. Ainga le tai ma le waa o fonki. Hele whangaringa foi o tato uso tu aoi. Amerika Samoa. Sua malwai whanua. Po fo mai tulang sa olem sa lau mua. Ma le lau nino sa lua. E ale la au na matas. To o whare ula. Ma upu ia te oe le manua tele. Ma tō tu whata lofo whapitoa atu foi. Ile mai mua whafonga. Ale tato pureanga whaaki e pikpo Samoa pia. Le tapo inga mamalu. Ala na fionga aki e pikpo fitfidia. Lawa fionga mo sese. Lewa senga o taulanga fitfidia mo lenga luenga le atua. A fionga tia kono mo lato faltua. Lau whainga luenga tutofi. I tuenga saa. Papea mata mai tai sa o I tuai ngai ese o lo puno wai tau suino le ipu vai o le ola o wā nganga o le nu o le atua whato tua ea le whangarina foi o mato a inga wo mau me mai lo whapeo na papa au ia tinu mamau I tu e fia o le neke lope mato tu whaataro whatu ka foi o to maua mai ni ala fa sala lau
Ai masalo la wili tonu le fia maina. Ala de famo moe wa utasi ye fina ngalo ko bit fa foi. Le pa ia I matua. Pura onga malona awa. Tapena ina. O fofo ina foi la mato Tausala online. Ida so lua se furu male tolu o le masina nei. Mato fa tangi si ai. Sa o tau so soani. To finga ngalo malama. Ai mai se o le lofa. Ina ri pule. Le lau mua alo mawhanau. Oni waenga fia whalelei a wale atina ina o le tātou Kolisi. Amata mai na mātou hōru. Tere ni waenga fia whalelei a. O potu a onga. Tere o a mātou potu a onga ero toi whaunga ina fo. Tūlanga lama lea o le fia whalelei a. O ni waenga o lo whale tonu. A wale le lei o le awa wina o alo mwhanau. O luma nai o nu e Kolisi ai mese a inga. O a seta le tātou Kolisi. Lo o toi fia whale leia. Nisi o a seta manao mia. O wala wale whamata no fia inga. O le alu luma o awa wina o whanau. Lea o mato wawarusia a whau lo tau finga ngalo malama. So fina ngalo alofa I alo mwhanau lalo waoa. O tātou pureanga whapea Samoa. Wa maa ni ngaruenga whatino. Ala fionga li pule mana mamalu la inga whaiaonga. A pangalea wale so lo mato titi. Leo mato wala awa tuai whaunga ina li nei ala whaasalalau. Mato whaatangisia I sa au tau sosoani. Alo lofa mai. Ia se amato Kolisi o lo tau atinai. Fuafuanga uma o le tātou pokalame I laso lua sifuru maritolu o le masina nei. Ia o le a amatadia I le iwa le tai ao se ia pa ia lo na itu la whaatulanga ina e mai ai nai. La mato tatalo ia wala awa tufo I tama matenu tuai uma na o tau ina la tātou Kolisi. Ia o mai tātou nuti mea whatasi. Tātou a leanga whatasi. E toi whau la tātou Kolisi. Mo se le lei, ai maiso le lumanai o alo mo whanau. E a manu te le ina la whasausaunga Samoa. Fe au matiuti o lo whenga iai la so. La matu talo, mo mori atu lo tosu soifua, so matu wola. I la ea aso taupo ina tātou nuti mea whatasi. Ia e ala I lau foai. O upo ale tusi, e siri ale alofa o le atua, mwhamanuia I le na te foai, na I lo le na te taria. Upo foi wa masani ai, o se whare ai le leo na tāpena, e mauti noa le lei, o na maua lo na anu whare. O le walau atu lea, ma le tatalo atu lea, la fionga le di pule, tai fono la fionga ia patere, sa nele tuila epa, ia le sunga le presidente, socio matua, ia alofa mai na tātou Kolisi. Manu tele ina fufuanga o te toi nei aso, pa manu ia tele le atua, ia fufuanga uma o le awhenga iai, mati ute masani, soifua.